Hamati kami kalimbubu si megimbang, kalimbubu perninin, kalimbubu benatua, bage pe kalimbubu perdemui, bage pe puang kalimbubu kami Barus mergana. Bujur ikataken kami man kam kerina kalimbubu kami. I ja enggo iberekenndu toto man katengah Bapa Heri gelahna ia seh taneh Dibata ku Surga, bage pe enggo berekenndu man kami, kaka kami enggo berekenndu toto, pergegeh, kata-kata penghiburen ras anak kami si Heri ras si Ginta. Jadi, i bas totondu, i bas berekenndu kata pergegeh, i bas berekenndu kata penghibur man kami, mbue kal kataken kami bujur kalimbubu kami. Kami pe ertoto man Dibata, gelahna Tuhanlah mereken kesehaten ras rejeki si simpar man bandu sekalak-sekalak kalimbubu kami. Bujur. Enda kami melalang kami orang tuana. Si hamati kami kam kerina kalimbubu kami. Kalimbubu kami si Muhammad. Enggo ndai reh kam tenah kerna kelawesen katengah kami. Tah uga gia pengalo-ngalo kami kam kalimbubu kami. Ula kal tama-tama bas pusuhndu. Sebab kami totondu kal genca arapken kami. Gelah kai si tadingken katengah enggo menghadap Dibata luben, sebab situhuna dehndu, adi nggeluh denga ia, kami agi-agina e aman kami ngerana, tapi lanai lit. E makana, Eri Ginta, tandai-tandaindulah kalimbubuta. Sebab adi begina kari kam la mehuli, kami orang tua kari si salahken. E makana ajari-ajarindu kami, kalimbubu kami, sebab kami enda nguda denga. La teh kami kai si ban kami. Apai ka kami enda melala kedauhen bas melala bas perlajangen. Situhuna berat kal akap kami ngalo-ngalo kam begi. Ntah uga akap kundula payo. Ola kal tama-tama ukurndu. Gelah kai kari si banci si ajar-ajarindu kami, gelah banci terapken kami e bas keluarga kami. Bage pe kaka kami, ola padah kam terlarut-larut sedih, sebab kai si rencanaken Dibata, kita la sanggup untuk nahansa. Megegehlah kam ertoto. Melala kami enda, agi-agindu, kam kang si arapken kami usur mbaiken nasihat man kami. Tapi enda enggo piah kami ka jadi orang tua man anak-anakta. E makana kalimbubu kami, tah uga kelekakndu pengalo-ngalo kami, ola kal tama-tama ukurndu. Ajari-ajarindulah usur kami, gelah kami pe selalu membuat terbaik untuk kam kerina kalimbubu kami. Bujur ras mejuah-juah. Salihkenndu gendangndu. Bage-bagem puang kalimbubu kami. Ia enggo ndai berkat anak berundu, e me ras anak beru menterindu. Kuingan rasa lalap, kersadan nandangi kam, puang kalimbubu ras kalimbubu kami, Kembar mergana. Lalap enda terjalin alu mehuli nandangi kam kerina, puang kalimbubu kami, kam si mada dareh. Rikut ras penatua, bage pe si rimbang, rikut ras puang kalimbubu. Jadi, i bas kalenda acarandu kam kalimbubu kami puang, ras puang ni puang, bagenda-bagenda ngenca beluh kami ngaturken kam kerina puang kalimbubu kami. I ja kari bukuna, je kari ngadina gendangta. E makana man bandu si erjabaten, bubuhindu gendangndu. Labo, ia, enggo banci kam kundul ku inganndu sekalak-sekalak man bandu kam kalimbubu puang kami, ras kalimbubu kami, enggo banci kam kundul man banta anak beru. Adina bage, nindu kalimbubu kami, enggo me kap enda banci ioratken kami anak berundu kerna perdalinen acara ku anak beru bage pe kam tugun senina. Ma bage me? Ue, bagenda, payo. Man banta anak beru, kerna bahan, kerna pinggan persadan, rikut ras untuk anak beru, ras anak beru menteri, kerna gupak ras colok. Enggo banci siserahken enda man kalimbubunta, gelahna acara sekalenda, acara kerina anak beru ras anak beru menteri. Ai makana, sope langa sipecinder kalimbubunta, kerina kita anak beru Kembaren. Radu ras kita pajek cinder kerina i jenda, rikut ras anak beru menteri. La ketadingen anak beru si pemeren. Kerna kalimbubunta Kembar mergana, reh kita ku jenda kerinana, ai enda acaranta. Ai makana man banta kerina anak beru. Anak beru Kembaren mergana. Ya. Meriah ukurta, i ja kerna bas perjumpanta ermorah ate enda, mulai bas serbi nari seh bas paksa enda kerina enggo erdalan mehuli, dingen campur pe dingen pengaturen i bas kam sembuyak senina kami emkapen gamet. I bas paksa enda ibereken kami enda pinggan persadan. E makana i bas pinggan persadan enda baik suka duka, enda tandana kita ersada ibereken kami man bandu. E makana i bas enda tetap kita ersada, tandana kita ersenina. E maka alokenndu alu meriah ukur. Bujur man bandu, senina kami. I ja enggo ialoken kami pinggan persadan enda i bas gelar gamet. Mulai bapa pulang ku anak, terus ku kita. Makana ja pagi lit kerjandu, baik si meriah ukur, baik perceda ate, tetap kita sada seh katandu man kami, seh undangen kami man bandu. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Maka sembahken. Labo kami ipilih kami, kam kari bujur. Ya, lanjutna man anak beru menteri. Sebaba Colok Jaya. Ya, kami pepagi meriah ukur, gara api untuk perpinem kami. Bujur, alokenndu meriah ukur. Ya, banci kata surut. Pertama-tama lebe sikataken bujur man Tuhan. Amin gia iduh i bas mata, iberekenNa denga kesehatan ras waktu man banta, guna ngerana i jenda. Bujur ning kami man bandu kalimbubu kami, bage pe ku terus ku puang, apai pe la erndobah, iberekenndu denga waktu man kami guna ngerana-ngerana. I jenda kami kerina anak berundu, ertoto man bandu kerina kalimbubu kami, sehat-sehat kam kerina jadi penggurin kami. I jenda aku ngerana lebe man eda ras permen kami. Eda, i bas waktu enda, sirang ningen ras teman memang megogo ateta, tapi enda kerina peraten Tuhan eda. Adi enggo Tuhan erdilo, la banci sada menit pe sitagangi. PeratenNa jadi. Jadi ula kari turah bas ukurndu. Ntah lit waktu kam la jaga turang kami i je ia lawes, ula kari mesal bas ukurndu, si enda kerina enggo iatur Tuhan. Bicara je pe kam, mungkin labo tenang ia berkat. Jadi enda kerina peraten Dibata. La banci kita peratenta, sebab kegeluhenta enda Dibata empuna. Jadi Ia si ngaturkenca kerina. I jenda e pe bujur kal sikataken man Tuhan. Enggo permen kami, enggo dung sekolahna. Sada enggo erdahin, enda pe peraturen Tuhan. Enggo tamat permen kami maka ia berkat. Jadi si enda pe bujur sikataken man Tuhan. Jadi kam pe eda sehat-sehat kam, ula ndauh-ndauh ukurndu, Dibata tetap nemani kita. Bage pe man permen kami, kataken kami, "Baik-baik kalian nakku, sayang sama mama. Kalau kalian baik-baik, mama tambah panjang umurnya, dia pun senang." Jadi, kami minta semua sama bibikndu, kilandu, apai pe la ndobah, baik-baik, sayangi mama ya nakku. Bage pe man eda kami, sehat-sehat kami eda. Bage pe man senina kami, Mamak Pipit, iteh kami uga pengarak-ngarakndu selama enda turangta gingku. La kam erlatih-latih ngarak-ngarak turangta, tapi si enda kerina peraten Tuhan, labo peratenta jadi. Bage kiniban Tuhan dahinta, guna ngarak-ngarak turangta si sakit. Janah i jenda kerina ersada idah arih kandu kerina idah kami, kam senina kami. Ibanndu nge jenda pertoton guna turangta i jah, enda pe idah Tuhan kerina. Si enda kerina sikataken bujur man Tuhan. La lit dahinta, la lit ertahan gingku, adi enggo peraten Tuhan jadi. E maka bujur kal ninta man Tuhan, turangta berkat ia, ndahi Bapa i Surga. Emaka man kami, turang kami si enggo leben berkat. Selamat jalan turang, jumpa kam ras Bapa i Surga. Sehat-sehat permen kami ras eda kami, kerina tadingkenndu, bage pe kami kerina sehat kerina tadingkenndu. Jadi, aku pe labo beluh ngedang ngerana, kata enda kata tambahen, bujur. Nambahi. Tetap denga kita ngataken bujur bas paksa enda, i ja banci denga ka kita pulung i jenda alu mejuah-juah. Jenda kami lo beluh ngerana man bandu kerina kalimbubu kami. Hanya toto kami man bandu kerina, sehat mejuah-juah kam kerina kalimbubu kami, panjang umurndu, ertambah-tambah rejekindu. Bage pe man eda kami, eda, ula nari kam rusur tangis, sabar, megegeh kam ertoto, mindo gegeh man Tuhan. Sehat-sehat kam, panjang umurndu, tambah-tambah rejekindu, ya eda, ula nari kam rusur tangis. Juga pada permen kami, Eri dan Ginta. Tetap semangat kam, Eri dan Ginta, sabar dan kuat, banyak berdoa, ya. Sayangi mama, nakku. Eri, terlebih-lebih Eri. Eri, banyak berdoa. Sayang mama, sayang kam terhadap pekerjaanndu. Sehat-sehat kam, panjang umurndu, Ginta dan Eri. Banyak berdoa kepada Tuhan ya, Gin. Sehat Ginta ya. Kami hanya bisa berdoa untuk kam, nakku. Selalu bapakndu berhubungan, bertanya, "Udah ada hubungi permen kalian?" Eri dan Ginta sudah. Jadi ini, Eri, sekali lagi kami minta tetap semangat ya. Sayang sama mama ya. Walau bapak nggak ada di rumah, tapi kamu nggak usah takut. Bapakndu banyak temanndu kompromi. Bapakndu banyak untuk bertukar pikiran. Juga mama. Mama banyak ini yang mau kompromi kalian ya, Gin, Ri. Dengarkan, Ri. Misalkan dalam hal komunikasi, ya, rubah ya, anakku ya. Ya kan, Ri? Ya, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Kataken man Dibata, sebab seh sore enda banci denga kita nyusun acara enda banci silaksanaken. Man kam, kalimbubu kami, Pa, turang kami kerina. Enda lit permen kami dua, eda kami. Kami percaya, kam pe ikut ngengkelingisa. Bage ka pe kami ngerana man eda kami, eda, sehat kam. Ula ndaram-ndaram ukurndu ban perlawes turang kami, ketengah kami Econ. Kita enggo berusaha eda, kerina rencana Tuhan. Aku pe man bas kita si ndai, ula egois lang nekak, ula egois lang nekak nindu man bangku. Tapi eda, kita kak enggo ertoto eda, enggo sipindo man Tuhan, enggo ras kita doa syafaat. Bage pe, tapi rencana Tuhan kerina eda. Mungkin yang terbaik man turang kami. Eda, sehat kam. Lit dua temanndu permen kami eda. Eda, bimbing ia eda. Kam bimbingsa, kam gundari sebagai bapa ras nande. Kami percaya, Tuhan percaya, kam bimbing permen kami enda. Kami, Tuhan, kami percaya. Eri, Eri yang paling gede. Lihat Mama, Eri. Jadi, kalau kam nanti tugas, pulang kamlah lihat Mama. Teleponlah Mama. Teleponndu Mama, tanya keadaannya, sakit atau tidak. Begitu juga Ginta, kam tahu Ginta juga tidak terlalu sehat. Beban ini juga ke Eri nanti semuanya. Maka sehat kam, Eri. Maka kam pe tutusi kam ke dalam kerjandu, dalam tugasndu. Begitu juga Ginta. Bapak sudah senang di sorga, Gin. Ginta sering datang memang jaga Bapak di rumah sakit. Sering, Ginta juga sudah menyuapi Bapak terus, Gin. Gin, itu Bapak sudah senang di sorga bersama Tuhan. Kam doakan. Doa anak yang paling jauh untuk Tuhan di agama Islam yang kalian dalami. Hanya anaknya yang berdoa untuk dia nanti bisa masuk surga. Jadi berdoa kam untuk Bapak, berdoa juga kam untuk eda kami, untuk kesehatannya. Teguhlah agamandu. Jadi, bahwa Tuhan akan berikan rezeki kepada kam yang ditinggalkan bapakndu, abang kami, Bang Econ. Begitu juga pasti akan diberikan rezeki kepada kalian. Begitu juga dalam pekerjaanndu, dalam tugasndu bekerja. Itu makanya kami percaya bahwa Bapak yang sudah berangkat ke tempat Bapa di surga, itu sudah rencana Tuhan. Begitu juga mulai dari saat ini, kalaupun nanti kam duluan pulang, ingatlah nelepon Mama. Ingat nelepon Mama sama kam. Kami sudah selama ini, Eri, kita tahu sama-sama berdoa. Eri, sering kita teleponi Eri supaya Eri juga datang. Selamat jalan, Bang Econ. Keleng kal ate kami ngata kam, Abang. Selama enda man bandu keleng kal ate kami. Tapi Tuhan berkehendak lain. Mungkin itu yang terbaik. Itu yang terbaik. Itu yang terbaik. Selamat jalan ya, Bang Econ. Masuk surga kam, Bang Econ. Kami pun berdoa, Bang Econ, supaya kam bangsa permen kami pun, permen kami pun kami jaga sebisa kami selama ini. Mak, selama kam masih hidup selama ini, begitunya kami tetap nanti man eda kami maupun permen kami. Selamat, Eda. Sehat kam, Eda. Kuat kam, Eda. Kuat kam. Nandai kam jadi bapa, Eda, nandai kami. Kepkepndu permen kami, Eda. Kuat kam berdoa, gelah alu doa lit dalin Tuhan si nampati kegegehenndu. Kuatken Tuhan nge kam, Eda, nandai kami. Kam pegedang permen kami sampai sukses, Eda. Gelah malem ate pertendin turang kami, nandaiku. Nandai kami si nterem. Jadi bage ningen kami enda, tetap endesken diri man Tuhan ras permen kami. Tatap permen kami enda, gelah kam reh gegehna. Bage permen bibina, turang kami, bapa kami, kelengi mama e, danakku. Kelengi, danakku, la simbak katana, danakku, keleng ate. Ya, permen, sayang sama mama ya, anakku. Enda kerina perjanjin turang kami ras Tuhan enda. Jadi enda me kata kami sitik, kami pe lanai beluh pegedangsa. Sebab mulai kita teh berita enggo teriluh-iluh kal kerina. Enggo melala baba turang kami iluh. Man pergegeh turang kami gelah ia masuk kerajaan sorga. Jadi tetap kita ngataken bujur bas karaben wari enda, kan Dibata tetap menemani kita bas kita beracara guna nggalari utang adat kelawesen abang kami Kembar mergana. Jadi, kata enda tuhun kami man bandu, permen kami lebe duana. Kepada permen kami, Heri ras si Ginta, kam kenal aku, permen? Kenal? Tadi malam udah ketemu kita di bandara. Jadi harapan kami, dalam keadaan yang sekarang ini, kam sudah ditinggalkan bapak kita. Kam sudah dewasa. Jadi sekarang kam sebagai tumpuan mamak kita. Kam harus penuh perhatian sama ibu kita, kan begitu? Jadi dengan demikian nanti mamak kita tidak terasa bahwa mamak kita sudah meninggalkan kita. Begitulah harapan kami, bengkilandu. Kami yang mengambil beru Kembaren mengharapkan kompak kam berdua ya. Jangan nanti ketahuan bahwa bapak kita sudah meninggalkan kita. Si muat beru Kembaren kerina, Bang. Bage, enggo sada arihndu e. Kami Econ. Ya. Nderbi, tuhu-tuhu memang sengget kal aku bagi si ernipi. Perban aku pe nderbi sangana bas Poli. Ertelepon turang kami Julpan, ngatakenca bahwasana abang enda enggo lanai lit, tapi aku bagi tempa si la tek. Maka kusungkun, kutelepon kakak Mama Hendra, tapi la ngangkat. Kakak Kak Kete pe la ngangkat. Ya, mungkin aku hanya beranggapan mereka sedang sibuk. Saja Rani neleponi aku, kuperjelas ka, tuhu kin e Rani, tuhu Kak. Ya, rencana memang nderbi mulih aku Poli nari, ateku memang langsung ku jenda. Erkiteken enggo berngi nderbi, enggo ka gelap, mendung ka, ya, pagi sajalah ateku, makana pagi ndai kuusahaken lampas ku jenda. Eda, i jenda kami ngatakenca, turang kami enggo lawes ngadap man Tuhan Dibata, ia enggo sehat, la lit nari penakitna eda. Kamlah pegegeh-gegehlah bandu. Kam gundari nande, kam gundari bapa. Buat permen kami, Erik dan Agi, tolonglah nakku. Dampingilah mamak kita sebisa mungkin, karena hanya mamak, Nak, yang ada dekat kita. Kalau bapak sudah pergi bersama dengan Tuhan. Kalau memang kita berjauhan dengan mamak, nggak salah Erik nelepon mamak, mengucapkan selamat pagi, entah pun selamat malam, menanyakan kabar, sudah makan atau belum. Itu pun menjadi obat buat mamak kita. Ya, Erik dan Agi, bata. Bujur. Em katandu arah pemeren. Ya. Kami kam kalimbubu kami, Kembaren mergana, arah teman sidalanen kerina. Kesempatan enda kami sungguh-sungguh ikut erceda ate erkiteken lawesen perbahanen kami. Iteh kami, nina tua-tua si dekah, kesusahan yang paling Kesusahen si paling berat kal em kam sirang perbulangen ras laki-laki. Enda nina tua-tua si dekah, kesusahen si paling berat. E makana mindo kal kami, siidah kami kebanggaan kami man bandu kam kalimbubu kami Kembaren mergana. Bage permen kami kerina si diberu. Kekompakenndu, kerjasamandu kerina patut itonton. Pasarenda, sue bage kata tua-tua si dekah ndai. Kesusahen si paling berat kal em kam sirang perbulangen ras laki-laki. E makana, mindo kal kami. Erkiteken enggo lawes gelarna permen kami, tentu permen kami si diberu, e si paling berat. Bage pe kempu duana. E makana mindo kal kami kam kerina permen kami. Sue-sueindu ras tiap-tiap wari, makana Malem atena kerina, kai si perlu pedahkenndu man kempu, bage pe permain kerina, mejile kerina perlu kerina, maka sehat kerina permain, bage pe kempu. Kami la nggedang ngerana, bagem cakap-cakap kami, bagem ucap kami, kurang lebih tanda-tanda kusundu, mejuah-juah kita kerina, tadingken permain pertama. Mejuah-juah ning kami sekali nari man bandu kerina. Bujur, ras mejuah-juah. Kami. Mula pertamana nari enggo idat kami kerna kelawesen impal kami, seninandu, e me kalimbubu kami, ka tengah enda. Enggo seh berita man kami. I ja kurang lebihna kalimbubu kami, kerna pengoratken kami, kerna kelawesen impal kami enda, seninandu enda, labo enda ikarusken kami, terjeng bage ngenca denga kebeluhen kami anak berundu kalimbubu kami. Mindo kami anak berundu tetap kita siajar-ajaren i bas Tuhan, i bas ndalinken kerna acara-acara si bagenda rupana, baik meriah ukur bage pe erceda ate. Lalap kami erpenggurun man bandu kam kalimbubu kami kerinana. Ai makana man bandu permen kami si tadingken impal kami, sabar-sabar kam permen, tutusi pendahinndu adina enggo kam erdahin ras si sekolah, tutusi sekolahndu, sehat-sehat turangku, guna ngepkep permen kami si dua. Em ganti impal kami Kembaren mergana. Mungkin bagi turangku bage pe permain kami langa denga bo tandaina kilana, hanya endam kami anak berundu permen kami, si man suruh-suruhenndu, si man ajarenndu, i ja kurang lebihna bas pengerjaken kami kerna pendahinndu kam kerina kalimbubu kami, tetap ajarindu kami anak berundu. Selamat jalan kaka tengah. Lalap la terlupaken siremndu natap kami impalndu. Seh kam ku rumah Bapa i Surga, bagem ningen kami impal. Natap pertendinndu kami jenda ercakap-cakap ras permen kami si nitadingkenndu. Jadi man bandu permen kami, kepada permen kami mungkin tah la tehndu cakap Karo ma permen. Taunya. Tende-tendendu kami permen. Kami bengkilandu terem. Jadi, mindo kami gelah ula kami kehilangan, supaya kami nggak merasa kehilangan impal kami enggo ngadap ke Tuhan. Setahun sekali datang kam ke sini. Kami, bibindu, beru Kembaren, man bandu permen kami, beru Ginting. Memang tuhu ceda kal ateta permen bibina adi kerna temanta lawes ningen, leben kualami permen adi kerna si e nindu. Memang melala pedah-pedah nasihat sibereken kalimbubu ndai, tapi mungkin langa bo teralokenndu adi kuinget aku marenda bagelah. Kam enggo cukup ngepkep permen kami, enggo ndekah man kepkepenndu enggo sakit. Adi kami, adi aku marenda la lit sakit. Tapi i bas si enda nin kami man bandu amin uga gia sekali pe adi teman nggeluh ningen e lalap nge si inget. Mungkin reh dekahna kari reh tambar man bandu, je kari banci terlupakenndu, lupaken ningen labo, tapi nese-nese sitik pusuhndu nginget permen kami si enggo nehken padan ras Dibata. Jadi nin kami man bandu permen kami, mungkin kam ndauh i perantauan, lit jah perberunndu enda, permen kami El, banci kam curhat man bana si la kerindu e. Bage pe man kempu kami, kam sayangi mama ya. Kalimbubu Kembaren mergana. Adi kuakap seh kal teremna beru Kembaren. Tapi endam kami ngenca si bebere Kembaren. Situhuna kami pe anak berundu si bebere Kembaren, langa kabo enda iangka kami kal, situhuna kal i je kami anak kami si dilaki, e maka enggo pas kal anak beru menterindu kalimbubu. Jadi i jenda anem bage gia, alokenndu kami jadi anak beru menterindu, anem bagenda gia pereh kami. I jenda ngerana aku man bandu, Eda, sehat kam ras permen kami si dua. Ersada arihndu, Eda. Adi la teleponi permen kami, kam ka neleponisa, bagem arapen kami, Eda. Bage pe man bandu, turang kami, Koto ras Angi. Kam pe bage ka agingku, teleponindu ka permen kami, maka ngerana ka kam ras. Langa adi aku ningku sekali, tandaindu aku ngi ningku ndai, lanai kak kuinget nindu. E pe malem ateku kalimbubu, bas lanai tandaindu, kugelari gelarku Jenab aku ningku, ai enggo kuinget nindu, malem ateku. Jadi, bagenda-bagendam kami, anak beru menterindu. Ras keleng atena mulai bas wari Seribi nari, tetap denga kita iarak-arakna dingen ikelengina. Dingen seh paksa enda pe ipejumpaken denga kita bas kerna acara peradaten anak kekelengen kami si enggo nehken padan ras Dibata. Bujur ikataken kami man bandu kam anak beru kami, bage pe rikut ras anak beru menteri, i ja ndai kerna kata-kata si enggo berekenndu kata pergegeh man permain bage pe ras man kempu kami, terlebih man kami pe kerina keluarga Kembaren mergana ras teman kami sedalan kerina. I bas si enda bujur kal ikataken kami. Mbera-mbera, Tuhan si masu-masu kerina si ngaturkenca kerna kai si enggo ndai iberekenndu kata pergegeh man keluarga kami kerina, gelah lo bage permain bage pe ras kempu kami lampas terapul. Makana tetap kam kari ertoto, kita ertoto kerina, i bas piga wari ke depan enda kari mungkin kempu ntah pe permain mulihken ka ia ku bas taneh perlajangen, i bas enda pe tetap kam ertoto, gelah ja pe tading tetap ia semangat. Sebab ja anak kekelengen kami enda kalimbubundu, silihndu, impalndu, ntah pe mamandu, si enggo nehken padan enggo tading ndai i kuta. Emka ndai enggo itaruhken ia ku Malmbal, gelah lo bage i bas perlajangen pepagin. Tetap ia ndatken kejuah-juahen, berjuang dingen semangat ia guna ngukuri kempu kami si itadingken kalimbubundu ntah pe anak kami. Engka kam pe kerina, anak beru kami terus ku anak beru menteri kami. Kam pe sehat mejuah-juah, gelah tuhu-tuhu bas suka duka. Banci kita ipejumpaken Dibata lit i bas mejuah-juah ras kemalemen ate. Terpuji gelar Tuhan, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Ya, lit nge kita si nambahisa? Ya, benakenndu. Kam kan lebe sebaba kamping. Nah, kam kerina impal kami beru Kembaren ngarak. Enggo banci berkat. Sembah kalimbubunta, salami kalimbubunta. I bas kita nyalami kalimbubunta, apai kita beluh si rendai? Reh ku jenda aloken corong enda, gelah rendai kam. Nanduk. Ngerapken bana kal aku sisada. Rikut numpah padan pengindo. Em erbanca turah ateku megogo, turah ateku mesui. Rudang-rudang si kubere man bandu. Kuputikken tupung tiga beras tagi. Mama Biring, gundari kita enggo sirang. Kuja kal nande Gintingndu. Mama Biring, gundari kita enggo sirang. Kuja kal nande Gintingndu. Pas kal nge bagi berkisen tanduk, oh turang. Salah benana lepa pendungina. Pas kal nge bagi katangku bandu, Biring, Mama Biring. Salah benana lepa pendungina. Kutatap ku delengna meganjang. Teridah pulo-pulo kuta kena. Nande Ginting, gundari tading kena lebe, mejuah sangap kena kerina. Nande Ginting, gundari tading kena lebe, mejuah sangap kena kerina. Salihken. Turut ka kita, turut kita, anak beru. Kam kalimbubu asakndu ka kami anak berundu. Iasak ka sekali nari ku kalimbubuta. Mungkuk siban endekta, mungkuk siban endekta kerina kita anak beru bage pe anak beru menteri. Apai ndai kam kade-kade kami si ndabuh kunci kontakna? Enda bas aku. Kade-kade kami si lit denga jambur enda si ndabuh kunci kontakna, ntah kereta ntah mobil enda, ai lit bas aku. Ya, man bandu bibina, kelilingi permenta. Kerina kita anak beru, ku tengah kam permen kami. Ya, bage-bage kalimbubu. Ija, ia enggo kam berkat ngadingken kami kerina, raduken kami anak beru ras anak beru menterindu. Kita pe banci lit i bas kejuah-juah ras kesehatan. Ersada tetap arihta, kita anak beru, anak beru menteri nandangi kalimbubu bage puangta. Jadi man bandu si erjabaten, atur-aturndu kerna gendangndu.